je viens à mourir, vous mettrez sur ma tombe quelques éclats de rire, et puis la nuit qui tombe, un air de clarinette, le sourire d'un enfant, des souvenirs de fête, et c'était mieux avant. Si je viens à mourir, mettez dans mon faire-part de l'amour, du plaisir, aussi quelques écarts, et un gant de velours, mais pas de main de fer, un roulement de tambour et un chemin de fer. Ne plantez pas pour moi de chêne ou de platane, je veux un séquoia comme ultime cabane, et puis des hérissons comme compagnons de route qui m'accompagneront jusqu'au bout de mes doutes. Si je viens à mourir pour l'ultime voyage, je ne veux pas courir mais voir le paysage. Pour l'ultime verdict, je ne veux pas d'avocat, ni colère ni vindicte de ce tribunal-là. Si je viens à mourir, je veux partir tranquille, comme on marche sur un fil, comme on vit sur une île. Mais en entendant ça, je boirais bien un coup pour passer encore une fois un bon moment avec vous. Margoulin, Margoulin, Margouline, regarde-toi, regarde, Margoulin, décadence, regarde-toi, regarde, Margouline, véhémence. Dégouline l'œil crasseux du bout des mondes, ton monde, lire des marauds de pacotille, ici, partout, des dents s'engouffrent sur l'asphalte aux poumons noirs. V'là l'ambiance. Pourtant, il y a la terre par là-dessus, une brèche sur le monde fatigué, paravent de tes esquisses qui s'évanouissent dans leurs yeux. Il est temps d'affronter le grand Eldorado, la montagne au trésor, et de raconter le pourquoi au mensonge, montrer comment faire vivre les rêves, deviner, et dedans, brûler. Bravo! Il est perché, mon vieux hibou, toujours au bout de son comptoir, d'où il contemple le péremptoire tous les objets de son dégoût. Ceux qui planent au-dessus des cimes, ceux qui sont cons comme des billes, ceux qui sont d'un autre millésime, ou qui sont toujours en bisbille. Il rira de ceux qu'ils commettent, sans manière, sans prendre de gants, comme glisser d'un toboggan, repartira sur sa comète, retrouver son ciel nocturne, boubouler pour son auditoire, et puis il rejoindra Saturne, où se joueront d'autres histoires. Merci. Je suis fan de Tintin. Le mec, il lui arrive un max de galères. Il survit à la noyade, au bûcher. Ce genre de bol, je sais pas ce que ça présage. En même temps, il est célibataire. C'est même à se demander s'il a déjà pécho. Ou je dis ça comme ça, mais peut-être le capitaine Haddock. Le type, il survit à tout, quel que soit le pays, le paysage, il en réchappe. Même sur la Lune, attiré par une météorite, finalement, l'attraction n'est pas si forte et ça va. Il manque la noyade 1000 fois, pas sûr que ce soit le pied marin. Moi je dis et je redis, c'est le pot du cocu. Tintin, même une poupée vaudou, elle l'atteint même pas. Sa vie, c'est pas de la triche, c'est son destin. Mais ça pose quand même la question, pot de cocu ou vrai bonheur? L'artifice des plus beaux festins n'a que d'équivoque au plus somptueux des plats. La carotte, le champignon et le petit salé en sont témoins. De par la pirouette, le chocolat vaincra. Dire le texte écrit sur le moment est ardu. Le public accepte les surprises d'une prise de risque. Mon agenda me montrait que ce soir, il se passait quelque chose d'humain et de riche ici. Dire le texte écrit sur le moment est une mise à nu. À côté de ce nu à la chaise, nu d'une chaise au tissu, nu délicat.
Comme sur une toile, les lignes disent le dialogue des courbes et des droites. L'angle arrondi de vos regards souligne les mots délicatement déposés. Dire le texte, dire le désir relève du degré zéro de l'expression. Ce partage de désir se crie du comptoir jusqu'à la rue. Les mots que j'envoie amenuisent le gouffre. J'écris le désir d'amour à vos oreilles. Vos sourires déposent des traces en suspension aimable. Dire le texte, écrit sur le moment, est un plaisir que je partage. Il dit le partage sincère du désir. Seul, je dis bien seul, une médaille inoubliable et éphémère pourrait le signifier. Merci. Parfois je dois l'avouer, je sèche les mots à court d'inspiration, l'imagination à la dèche, l'esprit sec comme un saucisson. Y a plus d'essence dans mon moteur, pour une fois je suis comme un con. Plus de carburant, j'en ai bien peur, dans mon moteur à combustion. Mais grâce à la bouche des mots ce soir, il y a encore un peu d'espoir. Grâce à la bouche des mots ce soir, il y a encore un peu d'espoir. Ah, vous êtes bon. Donnez-moi donc des mots encore pour les coller sur ma musique. Comme on met une âme sur un corps, comme on découvre l'Amérique. Pour ce presque ultime poème, donnez-moi des noms ou des verbes pour écrire un texte que j'aime, des adjectifs ou des adverbes. Mais grâce à la bouche des mots ce soir, il y a encore un peu d'espoir. Mais grâce à la bouche des mots ce soir, il y a encore un peu d'espoir. Sans vos mots, je serais misanthrope. Tous les hommes seraient des salauds. Toutes les femmes seraient des salopes. Et moi, je serais le bec dans l'eau. Je veux encore de la matière. Donnez-moi des mots, de la bière. Et grâce à la bouche des mots, je l'espère, on laissera entrer la lumière. Grâce à la bouche des mots ce soir, il y a encore un peu d'espoir. Grâce à la bouche des mots ce soir, il y a encore un peu d'espoir. Grâce à la bouche des mots ce soir, il y a encore un peu d'espoir. Grâce à la bouche des mots ce soir, il y a encore un peu d'espoir. Ok, ça s'appelle le bois du Grand Pré. C'est au creux de la combe qu'elle est allongée au milieu des fougères sur une natte en paille perdue dans la lumière des derniers soirs d'été. Elle fait semblant de lire un livre en portugais, ses doigts tournent les pages, mais ses yeux sont ailleurs qui paraissent se dire « Viens ». Je ne peux plus bouger. Elle m'a dit « Trouve-moi et je te donnerai ce que je t'ai promis ». Elle est là. Ses yeux se rient de moi, elle décroise les jambes, remonte sur ses cuisses sa robe en coton, puis elle pose sur le livre et m'offre sa poitrine. D'un soupir, elle dit « Viens ». Me voilà mon amour. Ma main comme le vent caresse tes cheveux, te dégage la nuque et j'y plante les dents. Tu gémis doucement, enfonçant tes ongles dans mes entrecôtes. Je vibre de sentir le satin de ton cuir sur l'écorce de mien, dans une étreinte ultime. À l'ombre du sous-bois, nous ne faisons plus qu'un. Nous brûlons l'un et l'autre, d'une même combustion, au cœur d'un même feu. Et puis nous nous coulons dans le lit du ruisseau. Nous sommes à souffle rauque et la forêt gémit, puisque tu m'as donné ce qui était promis.
Une dernière musique nous caresse la couenne quand les derniers frissons s'éteignent sous nos mains. Et puis elle est partie chercher un autre ailleurs, une plus grande forêt, une comble plus verte, un livre en italien. Elle m'a laissé sans rien d'autre qu'un goût de miel pour adoucir la peine de l'avoir perdu. Sans son sourire, je redeviens un obscur misanthrope, à l'ombre de ma vacuité. Je voudrais qu'elle revienne s'allonger un instant dans le bois du Grand Pré et s'arrêter de lire pour me dire « Mon amour, viens ». Alors, lui, les misanthropes, aiguille le type. La contradiction, c'est pas son truc. Tu le chauffes, il entre en combustion. Tout rouge le type. Fumée qui sort de ses oreilles et tout et tout. C'est pas pour être mal poli, mais vraiment c'est un connard. Il n'est pas sensible à l'autre. Il est coincé dans ses convictions étriquées. Nous, on est tolérants, mais quand même... Quand il déblatère ses pensées obtus, on a un peu envie de lui foutre des claques. Oui. Il y a plusieurs catégories de personnes. Lui, dans le genre ordure, c'est l'ultime, le Preux. On fait quoi quand on est face à ce genre de personnes? On le pince, on le brûle, on le mord. Oh oui, on en a envie. Mais je pense qu'il faut agir autrement. Faut le sortir de son cadre étriqué, faut lui ouvrir les yeux, qu'il voit la lumière, le baigner encore et encore de musique, à dose homéopathique, puis puissamment, qu'il s'imprègne, et prions très fort pour que l'immondice qui les gravisse quelques échelons pour devenir, au mieux, tout juste acceptable. Comme un recours ultime, sans être dans la team, en français, rien ne rime. Comme tout misanthrope, lui, il fréquente le Procope et hop hop hop. Oh, ici, dans ce Paris, d'une certaine façon, simple et sincère pour la création, la flamme s'enrichit de multiples combustions. Blanches et noires en rythmique, de variété en rock éclectique, les mots ici disent bien des musiques. Aujourd'hui, comme dans l'auparavant de nos pères, fille des cris, des excès de colère, chaque moment en confiance sincère mérite la lumière. Le misanthrope a l'âme en combustion dans les ténèbres de la solitude ultime. L'art et la musique en particulier sont la lumière de l'universalité qui sublime la douceur de la vie. Tu y attends patiemment, docile, tour à tour ange et démon, au feu du bois de ronces, dessine une véritable combustion. Qui es-tu, toi, apavoisé d'armure misanthrope? Tu es le grave et l'aigu du bois amoncelé à ta porte. Ce soir, dans la petite cheminée de lumière écrasante, les musiques constellées crépitent et chantent. Je t'y attends, tu t'y attends, flamme ultime. La mélopée des plus grands virtuoses, l'hymne à la joie, toutes les sérénades, ou encore les plus beaux des boléros, ne pourront apporter la lumière tant attendue de ces messieurs les mélomanes. Que de combustion ont alimenté la ferveur de tous les saltimbanques du coin, ont affirmé l'arrivée de l'ultime châtiment perceptible. Le mot musique n'est-il pas attendu? Que le misanthrope m'en soit témoin. Elvis est revenu parmi nous. Alors voilà, c'est fini. On a assisté à la combustion de 4 années. Voilà. C'est l'ultime. Et ensuite, personne. Hein. La chute.
Allez Delphine, t'as mis la lumière sur les misanthropes du dimanche qui venaient parler entre eux le samedi. Et ce soir, c'est notre ultime parole. Et après, c'est promis. Musicien misanthrope, je ne joue qu'en solo. Mon ultime concert, je le joue seul face au miroir de ma salle de bain. Parce que l'enfer, c'est les autres. Alors que moi, je m'aime. Je prends tellement bien la lumière dans cette salle de bain en néo clignotant. Je m'aime tellement que j'en déteste les autres. Je m'aime tellement, clope au bec, devant ce miroir de salle de bain, je danse nu, je clignote. Mon corps s'éclaire avec intermittence. Je tire sur ma cigarette. Sa combustion irradie mon visage. La lumière danse, ma proie hurle en bas. J'entends un clic inhabituel, c'est Starling qui est là. Je ne la connais pas encore, mais je sais que je vais l'aimer. Elle va me coffrer et stopper ma folie. Psychopathe, misanthrope, j'aime les gens. Si je les transforme en mobilier, là je l'aime. Du moins, j'aime leur utilité. Starling, elle, je l'aime. Et j'en ferai un joli tabouret. Les lumières clignotent dans l'ambulance. La lecture pas toujours exquise. Ce soir, on change d'heure. N'oubliez pas de synchroniser vos rêves. Vos rêves vont se réaliser si vous êtes capable de saisir l'occasion de la dernière et faites attention à vous, amour sur vous. Et goulinant le long des golfes clairs comme l'eau de roche sans dessus, je m'en vais vers de vastes espaces fleuris, parfumés et pleins de lumière. Si l'on y croit, on peut y voir tantôt le soleil ou la lune et se perdre dans un rayon d'amour pur, illuminé de bons chemins jusqu'au paradis. Il faut être sage pour éviter de tomber en enfer. Arbre du temps, et cela enfoui délicatement, en avance vers l'horizon de tes rêves suaves, tes non-dits, tes reins surtout, et pour que tu n'aies pas mésestimé la somptueuse couleur du tutu, le pas de deux, au pas cadencé. Il n'y a qu'à danser dans l'ombre. Tes pas si langoureux sur la piste de danse me font chavirer. Chavirer, eh oh, matelot navigue sur les flots. Les flots naviguent sur les mots. Oh. Vous voulez une histoire de cul en verre avec mauvaise haleine? Très bien, vous l'aurez voulu, aussi loin que je me souvienne. Si ça te gratte le trou du cul, quel que soit ce que tu bouffes, sans doute tu vas être déçu, mais je te le dis sans esbrouffe. Une chose est sûre, t'as des oxyures. Vous pouvez reprendre le refrain avec moi. Une chose est sûre, t'as des oxyures. Tu peux manger, tu peux manger des escargots, du caviar ou bien Bien, pardon, excusez-moi. Tu peux manger des escargots, du caviar ou bien des Saint-Jacques. Tu peux t'asseoir sur un cajot, ça grattera moins que des morbacs, car les morpions attaquent les bijoux de famille et c'est pas sympa. Parfois ils viennent même dans le cou. Mais si ça gratte que le cul, dis-toi qu'une chose est sûre, t'as des oxyures. Une chose est sûre, t'as des oxyures. Moi je vous entends pas beaucoup. Hein. Chose est sûre, t'as des chaussures.
Ouais, on fait ce qu'on peut. Hein. Que tu sois saphir ou turquoise, que tu sois saphir ou turquoise, ou que tu pointes au RSA. Si t'as le cul couleur framboise, à force de te gratter, crois-moi. Si t'es tout mou, que t'as plus la niaque, que ton haleine sent l'ammoniaque, ou que ta gueule sent l'acétone, dis-toi que même si ça t'étonne, une chose est sûre, t'as des oxyures. Une chose est sûre, t'as des oxyures. Ah bah quand même. Si tu veux sauver la morale et ton cul, une seule solution, va t'acheter du fluvermal en pommade ou bien en lotion. Oh, attends, c'est pas fini. Et que ce soit ton prosou en verre, les parasites, les oxyures finiront le bec dans la sueur et tu sauveras ton derrière. Une chose est sûre, t'auras plus d'oxyures. Une chose est sûre, t'auras plus d'oxyures. Merci. Merci d'avoir vécu ce moment difficile avec moi. C'est quoi cet esbrouf, bordel? Du calme, s'il vous plaît. Marre de ces pochards qui déblatèrent des trucs incompréhensibles. T'articules pas, meuf. Mais tu dis quoi? J'essaye de te décrypter. Tu te prends pour la Castafiore? Ouais, tu gueules pareil. Mais on t'a piqué tes bijoux? Ou c'est l'oxyure qui graille tes entrailles et te fait gueuler comme un mouton qu'on égorge? C'est marrant quand même de te voir brailler autant. Je sais que c'est la douleur intestinale, mais sur tes chiottes, t'es verte, turquoise, vraiment mal, et que c'est bon pour une fois que tu ne sois pas en position d'ouvrir ta gueule. Isotope 335. Reine oxyure infestée de lilas. Le pétale est vivant et ta verve morte. Bleu, blanc ou turquoise d'achigan. Bijoux d'esbrouf des soi-disant sultans. Je pleure et je camoufle le grand scandale. Le phare des ignorants à l'heure du grand vacarme. Grignote, grignote, la feuille verte comme l'escargot qui morte aussi. À chaque heure mâchée, tac, tac, lent le temps qui mange d'orage les petits maîtres en esclavage. Alors ça s'appelle Ils reviennent. J'aurais pas voulu partir sans parler d'eux. Ils reviennent, ils sont là, ils avancent cachés, parés de leurs plus beaux bijoux, déguisés en notables. Ils sortent le grand jeu pour se rendre acceptable. Même leur bleu marine, ils le rendent turquoise pour rendre un peu audible la même logorée que leurs prédécesseurs ont vomi à l'époque. Ce bon vieux discours fait de peur et d'insultes, de grandeur perdue. Ils nous prennent au ventre, ils sont les parasites qu'on n'a pas su traiter, les télias, les oxyures, que l'on nourrit encore de notre indécision crasse et des noires frustrations pas encore digérées. Ils sont prêts à tout, à la pire des provoques, la dernière des esbroufs. On a dit poujadistes, complotistes, populos, soyons clairs, une bonne fois, ce sont bien des fachos, rétrogrades et racistes, misogynes et collabos. Si bien recroquevillés au fond de leur coquille, les naïfs et les faibles sont comme l'escargot qu'ils feront dégorger avant qu'il aille aux urnes, avant de le faire cuire comme au bon vieux temps. Bon vieux temps. Merci. Alors, les reines de l'esbrouf, impatientes de se parer de bijoux turquoise, les rois du temps pressés d'en gagner ou de se prélasser dans un présent qui n'existe pas. Quel bonheur que d'être discret comme une oxyure et lent comme un escargot pour que s'embrassent délicatement le passé et le futur. L'escargot. L'escargot n'était-il pas l'un des mets les plus renommés de la gastronomie française? Ou tout simplement le mets le plus élaboré? De nos jours, c'est peut-être juste devenu de l'esbrouf.
Est-ce peut-être aussi de l'esbrouf de dire que quand on est français, on est tout simplement français? Non, ce n'est pas de l'esbrouf. Doit-on confondre à chaque fois le mot oxure avec le mot bijou du coup? Personnellement, je ne trouve pas d'autre réponse au fait que... en fait si. L'escargot est toujours le mets le plus renommé et le plus aimé de tous, même sur la planète. Vous savez pourquoi? Parce que quand on arrive à Pâques, et qu'il n'y a que des œufs en chocolat, on voit toujours, et encore de nos jours, aujourd'hui, un œuf qui ne ressemble pas à un œuf, mais tout simplement à un escargot. Un escargot en chocolat, mais pas n'importe quelle couleur. Un escargot turquoise. Ça marche. Alors, avec esbrouf, je peux dire que cette espèce d'oxure que j'ai dans le bide me fait voir des bijoux dans une mer turquoise qui avance comme des escargots poursuivis par une armée de tankinoises. C'est le texte de l'homme mystère. Oui, c'est la mille-pattes. Ouais, encore, ouais. Sans esbrouf. Sans esbrouf, l'escargot turquoise sur sa branche de toise. Sans esbrouf, l'escargot turquoise arbore ses bijoux turquoise. Avec esbrouf, l'escargot narquoise dans ton estomac obscur, avec ses cousins obscurs. Avec esbrouf, l'escargot narquoise ses bijoux obscurs, avec son cousin en cure. Sans esbrouf, l'escargot turquoise, cousin sur ta branche de toise. Avec esbrouf, l'escargot turquoise, obscur, obscur, narquoise. Turquoise. Sans esbrouf, l'escargot turquoise sur sa branche de toise. Sans esbrouf, l'escargot turquoise arbore ses bijoux turquoise. Esbrouf, l'escargot narquoise dans ton estomac obscur, avec ses cousins obscurs. Avec esbrouf, l'escargot narquoise ses bijoux obscurs, avec ses cousins en cure. Sans esbrouf, l'escargot turquoise, cousin sur ta branche de toise. Avec esbrouf, l'escargot turquoise, obscur, obscur, narquoise. Ok. Donc, alors j'ai beaucoup à dire. Je peux rien oublier parce que c'est la phase de remerciement.
vous tous. À Mimi, reine de la nuit, ma mascotte. La mascotte. Non, c'est pour toi. Merci à Michel qui m'a cadré, qui a remplacé, qui a fait le... Merci à Marie-Jean avec ses plats épicés d'âme qui est là ce soir. C'était super. Merci à Marianne. Merci à Sam qui a apporté le côté pro de micro, qui a apporté qu'il n'y a pas que chanter, il y a composer aussi à partir de 5 mots. Merci. Et surtout, j'oublie plein de monde. Je dédie cette soirée à Sai Sai. Je vous aime, merci.